President jongsi ave pulo nelitum ke korno tangko mata aron si dam nangkok. Anke bola president ke nang Lo, athe netum along nangkechetongdun pen bidi sore nangke-endun apot. Netum bihek koi ladak school hem kevang nangkok adim ke lahenlo je rat atum kisuman non second headmaster aphan kipi alam aputhak. Athe chedonde pina lasi arnisi ta nelitum chingvailo laso aputhak. Sitame non non ke puthot ako alangphansi ako laso appointment pu ahisap nanglelo. Lasi laso aputhak abangke rat atum chedondunde. Lahenlo neli ahin pen keningjedunji abangke. Lasi rat atum dolang, rat atum nangpathandun lonang. Lapen neli dak a-member ta kecheng pen non anta member la managing na. Kosi nanglitum la alangliphan abangke kechedondundelo? Kisuman complain ke lahenlo je rat atum kethekdunlong lapen osomar atum keningje vangpo class en-edet, class en-edetpo, attendance nangchipi kangchot lasonsi kethan do. Attendance chipi kangpo, register kuri kangpo damjui. Damjui, lason. Lasi. Laso ahin abangke ko-an ahok ne ahok hene he sitame netum ta osomar atumsi ne kethanlo pusi la, nanglitum along nangpaklardun nangkoklo. Ateng nanglitum abangke chedondun thekthe. Chedondun thekthe. Lalo. Lasi mo head jonglang, netum a-president lo, managing president ta alangli sitame lapu pulo tangte aling sita ne vanglang pusi alang nangpulo, president penap angbong along nanglepo. Apot laso aphi ako netum chingkithupo laso aputhak ke. Jongsi president ta vang pen nanglitum penap ma penap dik ma Monday arni meeting do pusitame, nanglitum labangso a-principal kimi aphan chedon ma chedondelo, totally si chedondelo pu yang ma nanglitum ma? Rat hoi pen ke lain nut abangke nanglo, athe dak ke matric center lapen high secondary ta center ahisap lo. Pusi pine exam ahut ke kedam kevang sita arloso pina, athe Guwahati ta dam nangkok, ba pine Dordi sita dam nangkok, Diphu ta helat nangkok, pusi arloso ke la-an un-edetji ma. Hingno pu aphan kipu dam kali, sitame arloso abangke ne pipedet te netum aphan choro parpikji. Jongsi nanglitum kadabi ateng pen nangkroikredet, sorkar pen nangkroikredet, jongsi la alangliphan pibor-idet pute nanglitum managing mate ladak Deithor arat atum, public atum pilo ante puthot kiputhuji ke? Jongsi la alangliphan appointment pidet le pulote. Lahenlo je neli ahin pen kipuji abangke rat si akethe. Neli le kethe kali. Pusi rat jongsi chedonde pulo tangte neli ta chedondunde thekthedetji labangke. Lapu anchot lo. Neli men ke Anderson Singnar, neli dak a-member lo ho, ki koi SMC member lo, kecheng pen non an sitame dodunbom la. Ahen lo. Kardom. Mohila, mohila. Aphrangsi pherangke bitung atum aphan kero pilo. Pini jasemet ke lahenlo, ladak Deithor Higher Secondary High School along non het jong lamki keklang pu nangkokpo. Dak school along principal Nirmal Saikia alangphan tarik 15 arni alangphan suspension bitekangkoklo. Tangte alang akechokche kethe tan apotsi council asor sitame klem nangkok tahailo. Te puvoiphit sitame alang alar abangke non mesen le nang-ingvaipi puson te netum ning arongpikji. Sitame karjulong ateng pulo tangte ladak non labangso alar kangvaithu lake Gitika Bezbaruah Haloi pu so-arlo alangphansi dak kangvai pusi arjulong. Sitame nelitum rat hoi pen netum kematha lapen aning kehang abangke alangphan abangke netum abangke chedondun thekthe. Piloma pulote dak ke matric ta center. Ha mentu nei pen ta netum bihek ko phu phi atum adin ahut pen ta dak ke matric center lo. Tangte alang kosonsi keran unpo ladak alang arloso. Ahut pen school along ta principal dong ajo dokok ta nangkok. Mek hini pen theklong lorlo. Ajo ta vang nangji, anerlo ta vang nangji, Guwahati ta ingplong nangji latum, Diphu ta dam nangji, ingplong nangji, ajo pirlo pupe. Tangte alang ke arloso kosonsi unji ma pusi netum abang mathalo. Lapen kaprek kaprek alam ta dolang, labang chethan-et un-edetlo. Si jasemet kachiningri abang ke lahenlo, Education EM Richard Tokbi akehai alangliphan sitame chiningri pa, sodak pen chiningrilo. Je labangso adim abang ke la Gitika Bezbaruah Haloi aphan abang pipedet ra, anut kaprek memuchot abang aphan nangvaipi te pusi alangphan jasemet pen chiningrilo. Lahenlo. Ning aklong pen kardom pilo te lo. Neli ahin pen ningje alam ke lahenlo, ladak la non helang, Nirmal Saikia pu alangli kachoklem asap, financial antu asap chokche chot, lasi laphan IAS abang suspension bikoklo. Ko langso alar ako ladak inut assistant teacher laphan si ako IAS pen ako in charge kepek thuji pu laso abang ke netum, neli ta inut rong asar ta neli ahin pen ta chedon unte. Ako arong tin arong asar atum, ako mekar atum ta chedonde. Pi pusi chedonde? Chedonde mane piloma aphrang halaso la ke Nirmal Saikia le koson ma hala ko-an ma kethekthe. La non kedengji abang ke la-an si lo thekthe. Thekthe. Laphan si ko, laphan le pek thuret pulo deng ke hala main abang ke kechokche abang ke IAS lo. IAS abang le chokche ke. IAS abang ke piloma alang chok alang officially jitu letter pen issue lo sita, kom se kom kadokave rong isi aphan le pachinine pu sita la school managing president atum aphan ke information pinangji, copy pinangji ta non pura president abang ke thang achini. Anvetlo neli ahin pen ke. Neli men ke Sarsing Terang. Numa kardom pajirlo, kardom. Lasi lahenlo non ilitum ladak rong asar, rong phli pho rong asar do, lapen SMC members, lapen Deithor United Women Society, lapen dak local leader atum ta do. Nelitum kevang akaprek kali, lapen thangnat alamthe ta ave sitame kedamtang apor ladak school along ko-an ne aphrang pen sitame ladak Deithor arleng kesar atum, phusar phisar atum si bang laso school chepaduk kruk pen som parjaplo, lapen ladak non amat ke high secondary, HS second year exam center lapen matric center do, lapen laso angbong along non het jong kedamtang apor an abang ke principal in charge abang ke Nirmal Saikia si enlo, laso aphi alang asapso amethang asai keklem chokche pu rat chini pensi lapen education department ta chinisi, Karbi Anglong Autonomous Council Education Department ta chinisi alangliphan pisun tuklo, laso aphi non puthot la Gitika Bezbaruah Haloi aphansi in charge pi pulo, lasi laso aphuthak abang alangliphan pidun pu abang ke nelitum kadokave tame Deithor arat lapen Deithor along dak la akesar atum anta chedonde pusilo. Pi apot ma le pulote hala kedamtang apor Nirmal Saikia keklem thekthe pu anchot kalisi laphan le pilote anso si thekthe pusi rat atum tame alangliphan chiniponlo, lasi alangliphan abang nelitum chedon thekthe pusi kadokave chera-et pensi pini pherangke athengno aphan tame pachiniponlo. Lapen jasemet nelitum chiningri pen pachini lahenlo. Dak la IAS officer atum aphan chiningri lahenlo. Nelitum ladak Deithor along abang ke non amat high secondary second year exam center lapen matric exam center binak, lasi laphan laphan pu nelitum pine pu jongje, vaiphei sitame mesen abang pu nangji, pi apot ma non along abang ke kecharli mesen kali le nelitum nahok sitame kangni dunji aphan jakong mate itum adim keme ta chelong thekthe apotsi ahokpet abang isi arong klarni le pute kepaphrang chengni abang ke education helo, lasi laso education paphrang nangji pulote school hem lang abang ke hala than abangphu aphi atum mesen ni, lapotsi non het jong la IAS atum pen kepek ponji pu laso in charge principal aphan nelitum ahin pen chedon thekthe lapen alangliphan pen anpar akeme si nelitum nangji pusi nelitum ahin pen klardak alamthe pachinipon-iklo, kardom. Ke atum aphan suri suri kardom pilo. Athema tongsekot pen nelitum ladak labangso school achetai along kachetong nangkok ke lapu henlo. Je non kedamtang alangli inut a-principal aphan sitame alangliphan suspension bikoklo. Sitame non het ilitum arong asar ta ningjelo. Sitame non kechothuji abang aphan sitame alangliphan jongsi pidetlo pulo tangte arusose itum asomar si virdetpo. Anparke lo kacharli jongsi ave pulo tangte thangnat ta le avelo pu ajoinelo. Lasi nelitum kadokave chingrumsi pini pherangke athengno karjap ke lapu helo, laso alam aphuthak henlo. Lasi kachiningri su kenangsotlo. Itum local EM Richard Tokbi aphan sitame chiningri parpiklo, education EM aphan sitame. Je alangli labangso lahai hai aphuthak akam keklem sitame alangli nangchepadukdun pensi ako non jong kachingvai thuji aphan sitame non managing committee dodet pen aphi lo tangte nelitum ako lapuson thakthak a-member atum lason thakthak lapen nelitum women society atum ta nangchetongdunpo, la-an pensi alangliphan ta ajat asai tame pekthu thekji pusi nelitum pherangke thengno neli karjap la-an helo neli ke. মই এতিয়াতো মই বৰ্তমান একো ক'ব নোৱাৰিম সেইটো বিষয়ত, তেখেতলোকে কেলে বিচৰা নাই সেই কথাটোতো ক'ব নোৱাৰিম এতিয়া মই, কাৰণ মই নিয়মৰ ফালৰ পৰাহে ক'ব পাৰিম আৰু সেইটো। SMC আৰু আমাৰ পাব্লিক কেইটা কৈছে, তুমি যে ইয়াত মিটিঙো মোৰ আছিলে। হয়। সেই মিটিংখন ইয়াত মই শুনিছে, আপুনি আহিব, ইয়াতে ক্লাছ নকৰে। সেইটো এইটো কেনেকে হ'ব পাৰে? প্ৰথম জইন কৰা মানুহ 2098ত মই জইন কৰিছোঁ, প্ৰথম দিনা 18 আগষ্ট মই জইন কৰিছোঁ। তেতিয়াৰ পৰা বিনা হেৰিৰ পৰা মই কৰি থাকিলোঁ। ক্লাছ নকৰাকে এটা কেনেকে লেটাৰ পাই আছে, ল'ৰা ছোৱালী কেনেকে ওলাই থাকিব? আপোনালোকে কওক। এইটো কিবা এটা, হয়তো কিবা এটা সোমাব পাৰে মাজত, মই নাজানো। বাট ক্লাছ নকৰাকে প্ৰত্যেকটো বেটছ ওলাই আছে, ভালকে ওলাই আছে। গতিকে এইটো সম্ভৱতো নহয়, যিহেতু আমাৰ চবৰে এজন এজন টিচাৰ আছে দেই, ইচ এণ্ড এভৰি ছাবজেক্টৰ, মানে ছাবজেক্ট টিচাৰ এজন এজন। গতিকে ক্লাছ নকৰাকে কেনেকে ষ্টুডেণ্টে হেৰি কৰিব? এতিয়া আপোনালোকে ক্লাছত গ'লেওতো গম পাব। এইটো কি কাৰণে কোনোবা কৈছে সেইটো মই ধৰিব পৰা নাই, সেইটোৰ ওপৰত মই একো ক'ব নোৱাৰিম। 2024। হয়। তো HSLC ল'ৰা ছোৱালী কেইজন পাছ হৈছে? এইবাৰ ৰিজাল্ট আমাৰ বেয়া হৈছে। ৰিজাল্ট বেয়া হোৱাৰ কাৰণ আছে। আমাৰ একচুৱেলি ডেপুটেশ্যন, আমাৰ স্কুল হোৱাৰ পিছত ডেপুটেশ্যনত বি এডৰ কাৰণে যাব দিছে, আৰু যাৰ 50% নাছিল তেওঁলোককো দিছে। গতিকে এজনে MA কৰিব গ'ল। মাজত আমি ছাৰক ৰিকুৱেষ্ট কৰিলোঁ যে ছুটীত মানুহ দিয়ক ছাৰ, ছাৰে দিয়া নাই সেইটো। গতিকে তিনিজন মানুহৰ আমাৰ দুজন দুজন একেলগে নাই, ডেপুটেশ্যনত গৈছে, নাথাকিলে ক্লাছটো কমি যায়। সেইটো এটা কাৰণ হ'ব পাৰে, কাৰণ ছাৰক আমি চবেই ৰিকুৱেষ্ট কৰি আছোঁ, ডেপুটেশ্যনত গৈছে যেতিয়া দুবছৰৰ কাৰণে ছুটীত মানুহ দিয়ক। ছাৰে মানুহ দিয়া নাই, আমি ৰিকুৱেষ্ট কৰি আছোঁ, কোনোবা এজন ক্লাছ কৰিব লাগে, বেলেগৰ নিয়াৰেষ্ট কলেজৰ পৰা কাৰোবাক মাতি দিয়ক গেষ্ট হিচাপে। সপ্তাহত ধৰক ছদিন নালাগে, দুদিন আহিলেও হ'ব, ক্লাছটো অলপ বেছি দেৰি লৈ দিব, সেইটো ছিষ্টেম এটা আছে, তেনেকৈ লয়, ছুটীত মানুহ লয়। তো তাৰ কাৰণে ল'ৰা ছোৱালীৰ অকণমান হেম্পাৰ এটা হৈছে, নোহোৱা নহয়, সেইটো বুলিয়ে ভাবিছোঁ আমি চবেই। যোৱা বছৰ ঠিকে আছিলে। ঠিকে আছিলে। 100% নাছিল, 100% নাই। কাৰণ চাওক, আৰু তাতে এটা মই কথা কওঁ, আমাৰ ইয়াতে বেচিকেলি যিখিনি ষ্টুডেণ্ট আহে, অকণমান ধৰক থাৰ্ড ডিভিজন পোৱা বেছি আহে বা কম্পাৰ্টমেণ্টেল বেছি আহে, কিন্তু আমাৰ আপুনি যদি পজিটিভ ছাইডটো চায়, তেতিয়াহ'লে সেই ল'ৰা ছোৱালীখিনিৰ পৰা কিন্তু আমাৰ ফাৰ্ষ্ট ডিভিজনো পায়, ছেকেণ্ড ডিভিজনো পায়। তাৰ মানে মই ক'ব খুজিছোঁ, আমাৰ টিচাৰখিনিয়ে ভালকৈ ক্লাছ কৰে, নহ'লে থাৰ্ড ডিভিজন পোৱাটো কেনেকৈ ছেকেণ্ড ডিভিজন পাব, ফাৰ্ষ্ট ডিভিজন পাব? ক্লাছ ভালকৈ হয়, হোৱা কাৰণে পায়। সেইটো এটা পজিটিভ চাইন হয়নে নহয়? বাকী কলেজত ধৰক ফাৰ্ষ্ট ডিভিজনৰ বা ছেকেণ্ড ডিভিজনৰ পিছত ছিটে নাথাকে। আমাৰ ইয়াত কি হয়, বেছিখিনি ষ্টুডেণ্ট ক'তো নাপায়, ইয়াতে আহে। আমাৰ যিহেতু পিছপৰা জেগা অকণমান, গতিকে তেনেকুৱা স্থলত ল'ৰা ছোৱালীখিনি যদি ছেকেণ্ড ডিভিজন পোৱা ল'ৰা বা ছোৱালী এটাই মেট্ৰিকত ছেকেণ্ড ডিভিজন পালে, হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰীত ফাৰ্ষ্ট ডিভিজন পালে, তেতিয়াহ'লেতো আমাৰ স্কুলটো মই ভাল বুলি ক'ম। কম্পাৰ্টমেণ্টেলৰ ল'ৰা ছোৱালী আহেই, এবাৰ বা দুবাৰ ফেইল কৰি কম্পাৰ্টমেণ্টেলত আহিব, সেইখিনি যদি পাছ কৰে, সেইখিনিতো মই ভাল বুলি ক'ম। সেইটোতো পজিটিভ ছাইডটোও চাব লাগিব আমি, সেইখিনিতো ভাল। তেতিয়াহ'লে ক্লাছ নকৰিলে কেনেকৈ ভাল হ'ব? স্কুল এখন কেনেকৈ চলিব বাৰু? সেইটোতো সম্ভৱেই নহয় ক্লাছ নোহোৱাকৈ। হয় বাইদেউ, তেনেহ'লে আমাৰ SMC কেইটা কৈছে, হয়। আপোনাক কমপ্লেইন দিছে, হয়। প্ৰিন্সিপালটো আপুনি এইটো দায়িত্ব ল'ব নোৱাৰে। সেইটো কি ক'ব তেনেহ'লে সেইটো বিষয়ত? সেইটোৰ ওপৰত তেখেতলোকে কৈছে যেতিয়া মই সেইটো শুনিলোঁ, কিন্তু এটা অফিচিয়েলিও মোক এটা অৰ্ডাৰ দিছে, হয়নে? কেলে আপোনাক বাধা কৰিছে, আপুনি প্ৰিন্সিপাল ল'ব নোৱাৰে? সেইটোৱে মই বুজি পোৱা নাই। তেখেতলোকে দুজনমানে ক'লে, মই as a lady নোৱাৰিম নেকি? কিন্তু আমাৰ প্ৰেচিডেণ্টটো দেখোন লেডি, বহুত স্কুল কলেজটো লেডিয়ে চলাই আছে। মই নিজে নাভাবোঁ মই চলাব নোৱাৰিম। মই গুৱাহাটী কেলে যাব নোৱাৰোঁ? এতিয়াতো গুৱাহাটী যাওঁ অকলে, মই অফিচত কেলে কাম কৰিব নোৱাৰোঁ? ডিফুতো মই অকলে যাওঁ, কাম কৰোঁ। নোৱাৰাৰতো কোনো কাৰণ নাই, মই নাভাবোঁ। সেইটোতো ভাবিব নালাগে দেই, আপোনালোকেও নালাগে। কোনোবা লেডিয়ে অফিচ চলাব নোৱাৰে নেকি? নহয়, আমি মিডিয়া কেইটাতো নাভাবোঁ। গম পাইছোঁ। কিমান দেখোন মানুহ ডাইৰেক্টৰ লেভেলত কিমান লেডি আছে, ওপৰ পষ্টত কিমান লেডি আছে, দেশখনে চলাই আছে, প্ৰেচিডেণ্ট লেডি হয়। গতিকে মইতো নাভাবোঁ, তেখেতলোকে কিয় ভাবিছে মই সেইটো মই ক'ব নোৱাৰিম। তেখেতৰ যে কমপ্লেইন দিছে, হয়। প্ৰিন্সিপাল আপুনি খাব নোৱাৰিব, তেনেহ'লে আপুনি প্ৰিন্সিপালটো নাখাবনে? মইতো সেইটোতো মোৰ নিজৰ হাতত নাথাকে। চাওক, সেইটো মই অফিচিয়েল, মই যিহেতু অফিচিয়েল ন, মই গভৰ্ণমেণ্টৰ ছাৰ্ভেণ্ট হয়, হয়নে নাই? গতিকে গভৰ্ণমেণ্টে মোক যিটো অৰ্ডাৰ দিয়ে মই সেইটোৱে মানিব লাগিব। লগে লগে তেখেতলোকৰ গভৰ্ণমেণ্টৰ দায়িত্ব দিলে মই ল'ব লাগিব, নহ'লে মোৰ চাকৰিয়ে গুচি যাব, হয় নাই? গভৰ্ণমেণ্টৰ দায়িত্বটো মই মানিব লাগিব। আৰু লোকেল কমিটি হিচাপে তেখেতৰ লগতো মই সন্মান কৰিম। গতিকে তেখেতলোকে ধৰক কাউন্সিলৰ পৰা কি অৰ্ডাৰ আহে, কাউন্সিলৰ অৰ্ডাৰটোতো আৰু অফিচিয়েল অৰ্ডাৰ এটা, তেখেতলোকেও সেইটো মানি ল'ব হয়তো, সেইটোতো মই নাজানো, সেইটো প্ৰচেছত আছে বুলি ছাৰে কৈছে। সেইবোৰ প্ৰচেছবোৰ একেদিনাই নহয়, প্ৰচেছটো চলি থাকে। গতিকে হয়তো একেদিনাইতো চাইনবোৰ নহয় ন, এইটো principal secretary sign লাগিব, EMৰ চাইন লাগিব, CMৰ চাইন লাগিব, সেইবোৰতো অলপ ডাঙৰ ডাঙৰ কথা। গতিকে ছাৰবিলাক কেতিয়াবা ধৰক অফিচত নাথাকিব, মোৰ আইডিয়া নাই। প্ৰচেছটো হ'লেও হয়তো এদিনতো হ'ব পাৰে, 10 দিনো লাগিব পাৰে, মোৰ আইডিয়া নাই, সেইটো অফিচিয়েল কামটো। গতিকে বৰ্তমান অফিচৰ পৰা কি মেছেজ আহিছে আপোনাৰ? অফিচৰ পৰা মোক চলাই থাকিবলৈ দিছে অফিচিয়েলি, কাৰণ আমাৰ যিখিনি মানুহ আছে ধৰক দৰমহা পাতি পোৱাৰ ক্ষেত্ৰত DDO লাগে, সেইখন বিল বনাব লাগিব, চাইন কৰিব লাগিব, কোনে চাইন কৰিব? বাহিৰৰ মানুহে এইটোত নোৱাৰে, এইটোত অকল স্কুলৰ মানুহে লাগিব, যিজন ছিনিয়ৰ, আৰু ISএ যিজনক দায়িত্ব দিয়ে বা EMএ যাক দায়িত্ব দিব দিছে, এইবোৰ কথা EM IS আলোচনা কৰিয়ে হয়তো হয়। এডুকেশ্যন ডিপাৰ্টমেণ্টৰ কথাখিনি ডেফিনেটলি EMৰ লগত আলোচনা কৰিয়ে হ'ব, মই যিমান দূৰ বুজি পাইছোঁ। আমাৰ এডুকেশ্যন ইয়াতো আপোনাক মেছেজটো কি দিছে বৰ্তমান? মোকতো সেইখন যিখন ভাইচ প্ৰিন্সিপাল, সেইখনত তেওঁলোকৰ চাইন আছে, EMৰ ফালৰ পৰা চাইন আছে, ছেক্ৰেটাৰীৰ চাইন আছে, চব চাইন আছে। সেইখনত। এইখন আহি পোৱা নাই, এতিয়া ওলাবহে। ছাৰে জাষ্ট কৈছে যে আণ্ডাৰ প্ৰচেছ চলি আছে, এডিশ্যনলৈ ফোন কৰিছে, এনি যিকোনো কাম, অফিচিয়েল কাম কাজখিনি কেনেকৈ এতিয়া এইকেইদিন আমি চম্ভালিব লাগে, সেইটো কথা কৈছে। আপোনাৰ নাম ক'ব? গীতিকা বেজবৰুৱা হালৈ।